Pelaksanaan Idul Adha 1440 Hijriah digelar serentak pada Minggu 11 Agustus 2019. Umat Muslim di lima penjuru Banjarmasin bakal menggelar sholat di sejumlah titik di kota Seribu Sungai ini. Sementara, Wali Kota Banjarmasin beserta ratusan warga akan melaksanakan ibadah sholat Idul Adha 1440 Hijriah di Komplek Perguruan Muhammadiyah, Jalan KS Tubun, RT 14, Kelurahan Kelayan Barat, Banjarmasin Selatan. Pelaksanaan Idul Adha 2019 digelar serentak pada Minggu 11 Agustus 2019. Umat Muslim di lima penjuru Banjarmasin bakal menggelar sholat di sejumlah titik di kota Seribu Sungai ini. Sementara Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina beserta ratusan warga akan melaksanakan ibadah sholat Idul Adha 1440 Hijriah di Komplek Perguruan Muhammadiyah, Jalan KS Tubun, RT 14, Kelurahan Kelayan Barat, Banjarmasin Selatan. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina, wayah ditakoni Prima TV kamarian Jumat 9 Agustus 2019 memadahakan, bila saban tahun kada hanya dalam pelaksanaan sholat Idul Adha diminta untuk menjadi khatib wan imam, namun jua di pelaksanaan sholat Idul Fitri. Bahkan wadahnya saban tahun kada sama. Untuk sholat Hari Raya Haji tahun 1440 Hijriah ini, ujar Ibnu Sina, sesuai dengan agenda atau permintaan, dirinya bersama keluarga akan sholat di Komplek Perguruan Muhammadiyah, Jalan KS Tubun, RT 14, Kelurahan Kelayan Barat, Banjarmasin Selatan, sekaligus menjadi khotib. Ibnu Sina pun mengajak warga untuk bersama-sama melaksanakan sholat Idul Adha di Komplek Perguruan Muhammadiyah KS Tubun ini. Ibnu Sina juga mengucapkan selamat Idul Adha bagi seluruh umat Muslim di mana pun berada, khususnya jamaah haji di Tanah Suci. Semoga menjadi haji nang mabrur. Idul Adha di KS Tubun, di lapangan Perguruan Muhammadiyah, 5-11. Yang jadi khatib dan anu, Pak? Menjadi khatib dan imam. Sesuai dengan surat nang ditujukan pimpinan cabang Muhammadiyah Banjarmasin 2 Kelayan, berisikan meminta Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina untuk menjadi imam wan khotib Idul Adha 1440 Hijriah, nang pelaksanaannya pada baisukan Minggu 11 Agustus 2019 pukul 7 lewat 15 WITA.